Okay, ວິທີການວິເຄາະ ໄດ້ ກໍຢາກຈະ ສ່ວນຕໍ່ທີ່ເຮົາໃຊ້ time frame 9 ຊົ່ວໂມງນະ ວິເຄາະ time frame 9 ຊົ່ວໂມງ ແຕ່ channel ນີ້ເປັນຂາຂຶ້ນ ຫຼື ຂາລົງນະ. ນີ້ ທີ່ເຮົາຕາແຕ່ມາໄດ້ຍໍ time frame 1 ຊົ່ວໂມງນະ ໃຊ້ແຕ່ channel ໜຶ່ງ ແລ້ວຕໍ່ເປັນ trend ລິຈາ ໂຈລິຈາເທຍນະ ໃຫ້ໜຶ່ງບໍ່ຕ້ອງ short ລິຈາ ໂຈລິຈານະ ແຕ່ຫຼັກໆ ເດີ ມາ ຍາ trade time frame 10 ນາທີ ເທົ່າກັບ 10 ນາທີ ແຕ່ຊິການວິເຄາະເຕຍໆ ໄອ້ ແຕ່ສ່ວນຕໍ່ ໄດ້ ເປັນຍາ ວິເຄາະຢູ່ time frame 8 ນາທີ ເທົ່າກັບ 10 ນາທີນະ ມັນຍ່ອຍເລີຍໝູ່ນີ້ເນາະ ຊື້ນະ ຢູ່ຢ່າງຮູ້ແບ ຢູ່ຢ່າງແຕ່ຊິນະ ສ່ວນຕໍ່ມາ ໄອ້ມາ ຍາເນາະ ໄອ້ຈິເນຍ trade ຮູ້ແບເດົາຄືຍາເນາະນະ ສ່ວນຕໍ່ມາ ໄອ້ປອນນີ້ short ນີ້ເນາະ ຄືນະ ຢູ່ຢ່າງຮູ້ແບເນາະ ຄືຢາ ໄອ້ໜຶ່ງ ໄກລອຍໜຶ່ງຈະໄດ້ຈອນເຈມູນະ ໄອ້ຍ້ອນໜຶ່ງຈອກ ໄກລອຍ ໄອ້ກວບເດເນາະ ໄອ້ໜຶ່ງຊິສາມາດປິດເນື້ອເທນນະ ຈອກກັນເນາະນະ ໄອ້ໜຶ່ງຈອກກັນເຈມູນໃຊ່ ແຕ່ຈຸໜ້ອຍໄປເອີ້ນແຕ່ liquidity sweep ນະ ຄືຢາ ຖ້າຖືກເປີດຮູ້ແບເລີຍເນາະ ໄອ້ໜຶ່ງເຈມູນ ໄອ້ໜຶ່ງຈອກກັນ short ໄລເລີຍເນາະນະ ຄືຢາ ແລ້ວໄປເອີ້ນແຕ່ market structure shift ນະ ຖ້າຖືກເປີດໜຶ່ງເຈມູນ ໜຶ່ງຈອກກັນ short ຮູ້ແບເລີຍເນາະ ຈຸສາວໄລເນາະ ແຕ່ອີມາກຽນເຊັກເດີ ຍ້ອນຈຸດເນາະນະ ຄືຢາ ແຕ່ໂອຈາອີເທເປົາ ແຕ່ຈຸເນາະ ໜຶ່ງໝົດກັນເຈໄລນະ ຄືຢາ ແຕ່ຢູ່ຢາໃຫ້ ຊິພີບໍນະຢາ ຊິຕຸພີບໍໃຫ້ເນາະນະ ອີຕີຈະລົມຈະໃຫ້ເນາະນະ ຄືຢາ ນີ້ ແຕ່ເນາະ ຈົງຈຸເນາະ ເທຈຸເນາະ ແຕ່ອີມາກຽມກໍໄປຊິເນາະນະ ຄືຢາ ແຕ່ອີໝັ້ນໃຈໄດ້ໃຈ ແຕ່ຈຸຕື່ມ ຢາເອົາຈຸເນາະ ຈຸຕື່ມ ຈຸດິກຕົວໄລເຈຍນະ ຄືຢາ ແຕ່ຊິປົກກະຕິແລ້ວເນາະ ເປັນ trade ມາຢາ ແຕ່ແຖວຈຸນີ້ short ຂຶ້ນໄປນະ ຄືຢາ ວັນນີ້ເປັນຢາ ເຮົາຈົງຈຸທີ່ອີເນາະ ອັນນີ້ດິກຕົວໄລ ແຕ່ຊິມາ ແຕ່ທີ່ແຕ່ໜຶ່ງ ຈົງຈຸທີ່ອີເນາະ ແຕ່ໜຶ່ງຢາ ເຢມູມູລໍລໍ ເຢມູມູລໍລໍ ໂອໄຊເວມູມູລໍລໍ ຄືຢາ ແຕ່ ນີ້ມາຈາກກວດຈຸຫັ້ນເນາະ ນີ້ມາກັນເຈເຊຍຢູ່ນະ ຢູ່ໃນນັ້ນຄືນະ ແຕ່ການ trade ເນາະມາ ເປັນຊິໃສ່ເຈົ້າເປັນຊິພີບໍ ເປັນຢູ່ໃສ່ພີບໍຢ່າງດຽວ ຄືເປັນຊິພີບໍ ເປັນຢູ່ເຊຍ ແຕ່ຈຸເຕຈຸ ຢູ່ຈຸເນາະ ມາໃຫ້ຂຽນຢາໜຶ່ງໝູ່ AVG ຈຸເນາະ ໃຫ້ມາໜຶ່ງສຳຄັນຄືແທ້ ແຕ່ຊິມາ ຈຸເນາະ ກຸໜຶ່ງກຸໝູ່ order block ເນາະ ເຮັດໜຶ່ງຊິໝູ່ ຊິ price structure ເນາະ ຈຸເນາະ ຄືເທົ່າທີ່ຄືປອນີ້ ຖິ້ງສາຂຽນຍາວໆເນາະ ແຕ່ຈຸເນາະນີ້ ໜຶ່ງໝູ່ການເຮົາຈົງ ຈອກເຮົາຈົງ ໜຶ່ງໝູ່ການດິກຕົວໄລ ຄື ຂໍໄດ້ອອກຕົວຢາ ອີຊິຕຸພີບໍເນາະ ຄືພີບໍເຟນະ ຄືຢາ ຕົວເນາະ ໄອ້ຊິຕອກເຄ ຄືຕັ້ງ ຄືເບຣກ ຄືຕັ້ງເນາະຢາ ຄືຕີຈະລົມຈະໃຫ້ເນາະ ເຈ້ຍນີ້ ນີ້ ແຕ່ໝູ່ຕົວເນາະເຊຍຕາຍ ນີ້ ແຕ່ຕົວເນາະຈົງ ໜຶ່ງເນາະຈົງ ຈຸເນາະນະ ຄືແຕ່ໜຶ່ງໝູ່ການດິກຕົວໄລສູງເຈ້ຍນະ ຄືນີ້ ຈົງນະ ຄືຢາ ແຕ່ໜຶ່ງໝູ່ການດິກຕົວໄລສູງນະ ຄືຢາ ແຕ່ຂໍຫຼັກໆເລີຍ ແຕ່ຍ້ອນຢາໃຫ້ອີຊິພີບໍ retracement ລະບົບຈອພີບໍເຟນເທມັນ ອີເທມັນຈະຈຸ ຈຸໜຶ່ງດິກຕົວໄລເຈ້ຍ ຄືຕີນີ້ເນາະ ຈຸສອງເນາະນີ້ ນີ້ ແຕ່ຍ້ອນຢາໃຫ້ໜຶ່ງເນາະຈົງເກຈຸຕຸພີບໍ ອາຈິ retracement ລະບໍ່ຢາ ແຕ່ໜຶ່ງຈິເນາະຈົງເກຈຸຕຸພີບໍ ອາຈິເຟນເທ ແຕ່ຄືໝູ່ຕັ້ງຕຸພີບໍນະ ຄືຕັ້ງແຕ່ຈິງຢູ່ ຄືຕັ້ງເນາະ ຄືໝູ່ກາໝູ່ໃດ ຄືໝູ່ຕັ້ງເນາະ ຄືໝູ່ຕັ້ງກໍໄລເອົາລຸມເນາະ ຄືນະຢາ ຄືກາໝູ່ຈອກກໍຕັ້ງຄັນເນາະ ຄືກາເຂົາເນາະ ແຕ່ຄືໝູ່ຕັ້ງນີ້ເນາະ ຄືໄດ້ໄລ ຄືໝູ່ຈອກເນາະເຊຍກຸຕາຍ ແຕ່ໝູ່ຈອກເນາະເຊຍກຸຕາຍ ແຕ່ຄືມາເລີຍ ຕາຍເນາະ ແຕ່ໄລຈຸງເກົ້າເນາະ ນັ້ນນະ ແຕ່ເຢຍເນາະ ແຕ່ໄອ້ມາ ໄອ້ກຸຈີໃສ່ຕາແຕ່ຊິພີບໍຢ່າງດຽວຢາ ຄືຊິພີບໍລະໝົດຈະຢູ່ທີ່ນີ້ມາທີ່ໝູ່ການໄລເນາະ ຈຸໄປໄຊນະ ຄືຢູ່ຈຸເນາະມາ ອີຈຸຕີພີບໍ retracement ລະ ເຈ້ຍຊິ ເພື່ອອີຫວັນເຊຍຈຸເຂົ້າເດີ ຢາ ອີເປົ້າໝາຍຈະເອົາເດີ ໜຶ່ງໝູ່ການເຮົາຈົງຈຸເນາະ ໃຫ້ຈຸເນາະໜຶ່ງດິກຕົວໄລ ແຕ່ອີມານອນເຊຍເດ ຈຸເນາະໜຶ່ງໝູ່ AVG ຈຸເນາະເຮັດໜຶ່ງຈຸໝູ່ ຈຸເນາະໜຶ່ງໝູ່ order block ຈຸເນາະເຮັດໜຶ່ງຈຸໝູ່ price structure ຈຸເນາະເຮັດນະຢາ ອອກຕົວລະ ຍ້ອນຢາໃຫ້ອີຊິຕຸພີບໍເຟນໄດ້ເທຍນະ ໝູ່ໃຫ້ໜຶ່ງເນາະ ຕາມຈຸເນາະ ໃຫ້ຈຸເນາະ ໜຶ່ງໃຫ້ຢາໝູ່ຈອກໃຫ້ຄືໜຶ່ງໝູ່ການດິກຕົວໄລເນາະ ຈຸເນາະນະ ອີສາມາດເກັບກຳໄລໄດ້ ອີເອົາຜາຈຸເນາະ ຈຸເນາະໄລ ຄືຍ້ອນລະ ຄືໃຫ້ຄືເທຣນນິງໃຫ້ຄື ເຈົ້າປັບປຸງນີ້ຈານເຈຍຢາ ສ່ວນຕາມາ TP ມາ ສ່ວນຕາມໄອ້ເພຍຕັ້ງຢາຈຸ ຈຸ ໝູ່ໃຫ້ໄອ້ສ່ວນຕາມໄອ້ເພຍຕັ້ງຢາຈຸເນາະ ແຕ່ຊິມາ ຢາ ແຕ່ຊິເນາະມາໜຶ່ງເນາະຈົງ ໜຶ່ງເພຍ ໜຶ່ງເຈນແກຢາ ແຕ່ຊິມາ ຢາ ແຕ່ຊິເນາະໜຶ່ງຈະເປັນຂາລົງນະ ແຕ່ສ່ວນຕາມແຕ່ອີສາມາດເກັບກຳໄລສັ້ນໆເນາະ ຈອລະຫວ່າງຈຸເນາະໝູ່ນີ້ ດຽວເອົາໄປຜາຈຸນີ້ໄດ້ນະ ຄືອີສາມາດເກັບກຳໄລເນາະ ລະຫວ່າງຈຸເນາະ ຈຸເຈລະຈອປະມານນີ້ ດຽວຈຸຜາຈຸນີ້ ຈຸຜາຈຸນີ້ຄືຢາ ແຕ່ເກັບກຳໄລເນາະ ຈຸເນາະອີໄລເລີຍ ແຕ່ຊິມາຫຼັກໆລະມາ ຢາ ແຕ່ຄືຢູ່ຊິ TP ນະ ຢາ ແຕ່ຄືຊິເປົາ ແຕ່ຄືຢູ່ຊິຕຸ TP ເທື່ອນະ ແຕ່ຄືຢູ່ Tăng thì phim cho chú tôi tôi nó sụn đau mà ai sai để như bên khả khứn hè hè nó gửi để sụn đau mà. Giờ tăng thì phim thì tiền nó mà ai phim nhỉ tôi phim bộ thì nó gửi. Ai thì chắc los no cov mus hais saum no yom, ces mas ua saum no los rau hauv qab no, pes txwm tias ib paub mais ces nws nce cub no mus na yom, ib paub mais ces nws nce cub no mus nws yuav nce siab na, ces xum ntau mas pheej yog tias nws tseem pes kham khwb thav fem loj na yom, nws yog tias nws tseem pes kham khwb heev na na, ces xum ntau mas pheej yuav taab TP 1 thiab TP 2 nyob rau lab mas cub no yom. Yog tias nws tseem khwb heev tshaj plaws ces xum ntau mas pheej yuav teeb TP nyob rau saum no thiab yom. Kuv xav maj muab tus Fibo no mus taab khaj los lab thiab mas kuv mus taab tso li cov no na yom. Yog tias nws tseem pes kham khwb heev heev ces xum ntau mas pheej yuav taab li no yom, ho yog tias nws tseem pes kham loo thiab kham khwb, muab hais ncaj tias yog nws tseem pes kham loo na kws na, nws tshoob li no na kws ces nws tej thib tias nws pheej yuav los tsoo rau cub thib ib no na kws. Cub thib ib no thiab cub thib ob no ces nws yuav nqes thiab na kws na. Ces kuv xav maj keb kam lais xab xab nyob rau lab mas cub no ib lab ne kws. Vib thi kas na siv TP ces pab mas no kws. Yuav cub no yom, nyob cub no na. Yuav cub no yuav hais. Cub no yeej xav maj keb kam lais xab xab ib lab yam nkaus cub no na. Tab sis mas cub no mas nws tsis tshua muaj zog pes tsawg na kws, vim tias nws tsis muaj qhov, zoo yam hais nws tsis muaj qhov liquidity sweep na yom. Zoo yam cub no kws saib ne, cub no nws tsis muaj liquidity sweep ne. Tab sis mas ib xav maj keb kam lais xab xab nyob rau cub no lab li kws, ib xav maj cub no ne, ib xav maj tias cub no pes dab tsi, cub tshoob los lab, cub NSS no ib lab ne. Ces thaum twg tis Fibo yom, tis Fibo li no rau saum no na. Ces nws tsoo cub no thiab cub no ib kiag koj pais ne. Ces xav maj keb kam lais xab xab nyob rau cub no ib lab na kws. Li ntawd ob peb phav cub nyob rau cub no ib lab thiab ne. Yuav hais na, koj saib kws na, yuav qhov hais ne. Yog tias nws tseem pes kham loo los yog nws tseem ua li cas na kws na, ces xum ntau mas yog nws tsoo cub no nws pheej nyiam thaum nce mus lawm tiag, tab sis nws pliag nws rov qab nyob tau loo mas loo mas li no yom. Ces cub no ces peb ua tias inducement na yom, los yog peb ua tias liquidity na yom. Ces nws tsoo kiag cub hauv no ces nws ntij tuav lawm thaj thi thiab, zoo li ntawd na kws na. Ces ob cub no ces xum ntau mas pheej tsis tshua nyiam tau thiab, tab sis mas yog tias yus tes zoo yam hais tis tus Fibo fem no cia ne kws ne. Ces nws pheej nyob rau lab vas kas no na yom, nws tsoo cub no nce tiag, tab sis mas yus keb kam lais xab xab me ib lab yam nkaus mas, tab sis mas yog tias yus thwm nyaus mas yus tsis tshua zoo thwm pes tsawg thiab na, tab sis mas yog tias nws pes kham khwb mas, yog tias nws tseem pes kham khwb nyaus nyaus no kws, nws tsis yog kham loo yam cub cov no na, nws tsoo kiag cub no mas nws ntij tuav lawm thaj thi li os kws. Tab sis mas yog tam sim no nws pes kham loo na, nws los tsoo cub no ces nws thiaj rov qab nqes los ua saib mus los los yom, nws rov qab los kuaj no nws thiaj nce. Thiab nws tseem los kuaj tus Fibo fem, Fibo fem tim no thiab ne, nws thiaj nce ne kws yom. Nws pes kham khwb heev li no los yog ib yuav nrhiav cub npais no saib yom. Ib xav maj nrhiav cub npais nyob rau cub no lab ne kws ne, ib xav maj tis cab los li no mus tso hais no thiab no kws na. Tus no los tsoo cub no cub no ces ib mam kiag koj npais xwb yom kws yom. Muaj ntau cov vab kws, yog tias ib yuav saib tus Fibo no nrhiav nkaus na. Ib tis cab los mais no mus tso hais mais no na ne. Tsoo thaum twg npais, tsis tsoo yus nyob yus li na kws yom, tab sis yus zoj all in thiab, yog all in mas yus tej thib nws yuav nyob tau los mas yus lub phoj tawg ntej thiab kws. Cub no ne, ib xav maj tis time frame loj mus nrhiav cub qhov order los ib lab, tis time frame me mus nrhiav cub qhov order ib lab ne. Yuav hais na nws nce los txog cub no ces nws tsoo ua mus los los mus los los ces thaum kawg nws los kuaj cub hauv no ces nce thiab kws yom. Ces xum ntau cub saum no mas nws pheej nyiam xab liquidity, cub no mas nws yuav yog cub ntij tuav lawm xum xum thiab na kws na, yog tias nws tseem pes kham khwb heev na. Ib xav maj nrhiav order nyob rau cov no los ib tag nrho na kws, ib xav maj siv Fibo na. Cov no es ib tis Fibo cia no ces xum ntau lawm pheej tsis nyiam fib qhov lawm, npais li mim cia ces nws tsoo thaum twg nws txhais nws na yom, taab S nyob rau qab no nws tsoo S los kuj kev liam thiab yus tsis xom cai na. Tab sis mas tsis tau ces yus siv Fibo, yus siv Fibo yam diav, yus tis ces yus paub tias cub no nws muaj order block los muaj cub twg cub xam khas, cub xam khas qhov twg qhov twg thiab na yom, ces mas tau order thiab no. Cub no ne, nws tam kab cub Fibo no ne, nws tsoo cub no ces nws dej tuav lawm thaj thi thiab ne. Ces kuj yog qhov Zoo cho yus thiab, yus tsis paub Bitcoin na yom. Tes ib ntshe cub cub yom, hais cub TP na. Tes no cov no na. Tes ib tav ib npas nyob no, ib TP, ib TP ob nyob rau cub no lawm. Yog tias nws tseem pes kham khwb nws heev na, koj thiab nws xam maj mus tsoo kiag cub TP saum no tag nrho na kws. Nws xam maj thwm nyaus nyaus mus ib laib li, yog tias nws tseem pes kham khwb na. Cub no los ib xam maj tes cab los mus no, mus tso hais saum no. Yog tias ib tos npas nyob rau cub no yog tab sis nws tsis tsoo los kuj kav liam thiab, yus tsis tau order los kav liam li kws. Nws tsis tsoo yus tsis tau li, tsoo yus mam tawm xwb. Nws tsis plaj ua kaj na, nws muaj ua kaj ntau. Cub no tsoo tias buy puas yog? Thiab cub no tseem muaj FVG cub no thiab ne, ces nws haj yam mab cai na kws, yog tias tsis pes kham khwb nws nyaus ces tsis ntau li noj thiab kws. Xam maj tes no rau saum no ib laib na. Li no ib laib. Tsoo cub no, thiab cub no nws ntig tua laib kws. Thaum nws ntig tua laib nyob rau lab vaj kas no los kws xam maj siv phib vau mus tshem cub khau dej nyob rau cov phuab nyuaj nyuaj no ib laib tag nrho thiab ne. Tsoo tes buy, tsoo tes buy xwb kws yom. Tab sis nej na tias yog txhob siv phib vau yaj ntiav thiab kws, kws mus tsum siv phib vau los npaum ntsa thiab nib ne kws, thiab nib lab box CRT na kws puas tau kawm, lab box CRT ces yuav yam qhov puas tau qhia kws, nyob ib qho tus yaj no mas kws, lab box CRT ces yuav yam no mas kws. Qhov twg kws pom nws nce nce mus nqes los txog cub no nws rov qab nce mus yom, nws rov qab nqes los kuaj hauv no es nws tsis pib nyob thiab na rau hauv no na. Es nws cia li rov qab nce mus es nws pib nyob thiab na rau sab saum no na. Ces cub no ces peb ua tias cub trader sub no kws, cub trader sub no yom. Yam lab box CRT mas lawv trade theej theej kws, thaum twg lawv tau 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 thaum twg nws kawj khoob npej li no ces lawv mam li rov qab los tshem order nyob rau cub no xwb na. Feem ntau mas lawv yog tias lawv trade lab box CRT mas lawv pheej nyiam los vib khob rau time frame 4 xuab moos na kws. Pheej nyiam los vib khob rau 4 xuab moos yuav yam cub no na. Ces nws pom nce nce mus nws rov qab los kuaj li no, thaum twg nws rov qab nce mus ces lawv mam li los vib khob nyob rau time frame me ces lawv mam order, tawm order nyob rau xuam ntawm na kws na. Yuav yam hub npej no los yeej yog ib yam nkaus thiab kws, thaum nws nce nce mus nws rov qab nqes los nws kuaj li no ces cub no peb ua tias trader sub no. Ces peb mam li tos kom nws nce los mus tsoo es peb mam kiam koj buy, tab sis hub npej no nws tsis nce mus na yom. Qhov lab lab tshaj plaws ces yog kws yuav siv lab box CRT no kws, kws siv phib vau los mus pab laib phum tshaj plaws kws. Thaum twg nws kws tes no na, es thaum twg nws nyob tau los tsoo cub no thiab cub no ces kws xam maj cancel lawm thiab yog tias kws mab cai na. Siv lab box no mas yus siv tus phib vau no pab mas nws haj yam mab nyam kws. Time frame 4 xuab moos kws tes no rau saum no na. Ces tsoo ces buy thiab kws, buy nyob rau cub no ces thwm nyaus lawm kuj laib yom. Time frame 4 xuab moos ces thaum twg nws los tsoo cub no nws nce los txog cub no ces kws laib kam npais ntau heev os, yog kws tawm order laib na. Ces xam maj tes cab kiag no nws tsis tsoo tawm li, tsoo thaum twg yus mam tawm xwb, tsis nyuaj, txawj siv tab sis mas yus siv phib vau no mas feem ntau yus pheej nyiam rau time frame 5 nas this thiab 15 nas this mas yus thiaj muaj sawv daws cub khau ntej ntau na kws. Tej no na, ib tis cab li no, ib puas nws tshab li no, ib tis cab li no mus rau saum no. Tes kiam koj buy nyob rau cub no. Kiam koj buy nyob rau cub no ib yam nkaus ne. Ces kws xav siv tus TP thiab los kws xav muab tis li no yuav yam hais na. Tis no rau saum no ne yom. Tis saum no los rau no na. Ces buy, pem tsis ib buy nyob rau cub no ib xam maj tab TP 1, TP 2, TP 3 rau saum no ib laib tag nrho, yog nws tseem pem kham khwb nws nyaus na yom. Tab sis mas yog no mas yus keb kam npais xab xab xwb kws, yog tias nws tseem pem kham loo na, keb nyaus thwm nyaus tsis tshua ok pes tsawg.